Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ka geupeuteuntée ateueh gata untuk tamuprang, bah that pih nyan susah keu gata dan jeuet cit sipeue-peue nyang hana taharok akan jroh keu gata, dan jeuet cit sipeue-peue nyang taharok lé gata akan mudarat keu gata. Dan Allah neuteupeue peue-peue nyang gata hana teupeue. Surah Al-Baqarah ayat 216. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Deungon rahmat dan karonya Po teu Allah Taala, bak uroe nyoe ka trok teuka keulayi 4 Desember 2025. Sigala pujoe bak Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang Po seumeusta alam dan nyang peu-udeb dan peumaté. Seulaweuet dan saleuem ateueh junjungan geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keu keurabeut droeneuh nyan, sahabat droeneuh nyan, dan ubé sigeunab umat droeneuh nyan trok 'an akhé masa. Keu bansa lôn, bansa Aceh nyang that ulôn gaséh. Gét nyang na di gunong atawa di pasi, di kuta atawa di gampông, lam nanggroe atawa lam ranto. Bak uroe nyoe, nakeuh uroe 4 Desember 2025, uroe peunyata keulayi peujuangan bansa Aceh nyang ka geunab 49 thon. Kru seumangat. Kru seumangat ulôn tawök sigoe teuk keu droeneuh bandum bansa lôn nyang mantong neumeuseutia ateueh geunareh peujuangan nyoe, nyang mantong neurela maté syahid meugulé lam seuh prang lagée indatu teuh. Bah that pih meubagoe ujoe dan rintangan nyang tahadapi bak tapeujak buet suci nyoe. Le that peukara nyang ulôn tuan peureulée peutroh keu droeneuh bansa Aceh bandum bak 4 Desember nyoe. Gét peukara agenda keureuja nyang ka lheueh tasuson keu thon ukeue, meunan cit keu peukara padum-padum boh keumeunangan nyang ka tateumé di luwa nanggroe bak masa singkat dalam thon nyoe. Roh cit keunan padum-padum boh peukara nyang leubeh sa, keumeunangan nyang meusyeuhu atawa viral that bak watée tatamong lam geudong PBB di New York untuk tapeunyata droe teuh keulayi geutanyoe Aceh sibagoe saboh bansa nyang na identitas droe. Lam geudong PBB di New York nyoe, rejim Indonesia peunjajah ka meupingkui dan beungéh jih raya lagée na ateueh statement-statement diplomasi geutanyoe. Nyang keudua, keumeunangan diplomasi nyang that meuseujarah deuh takalon cit lam geudong PBB Jenewa, Swiss. Pihak rejim Indonesia peunjajah ka apoh apah bak jibantah narit geutanyoe keu anggota badan donya. Pihak musoh ka gadôh meuneumat dan fakta bak jirespon narit-narit geutanyoe. Rakan-rakan nibak meubagoe sagoe donya ka jijak meurakan deungon geutanyoe, bah that pih payah jisöm-söm dari pihak Indonesia ateueh meusabab peujanjian bilateral awaknyan. Nyang keu lhée, ka meuhasé tapeudong saboh panggong nyang meusifeuet internasional. Nyoe jeuet keu sibagoe peuntaih keu geutanyoe bak tapeujak buet-buet diplomasi internasional tanpa harôh tatamong rot organisasi gob lagée organisasi rakan nyang dari Papua. Le that peukara-peukara laén nyang ka lheueh tapeujak di luwa dan di dalam nanggroe bak thon nyoe. Le that peukara nyang ka meuhasé tapeulaku untuk tapeuék keulayi seumangat dan momentum peujuangan nyang ka reuda lheueh jiteken MoU. Le that peukara nyang peureulée ulôn peusampoe bak 4 Desember nyoe, akan meutapi hana jeuet ulôn uraikan seucara leubeh panyang lom. Até ulôn that wéh-weueh bak ulôn ratap rakyat Aceh nyang teungoh that apoh-apah dan harô-hara bak geuhadapi musibah ié raya nyoe. Keu bansa Aceh, bansa lôn nyang that ulôn hira. Musibah ié raya nyoe na kheueh ujian dari Po teu Allah Taala keu geutanyoe bansa Aceh. Nyoe jeuet keu sibagoe seunipat iman dan takwa geutanyoe keu akhé masa. Dan musibah nyoe cit na kheueh ulah buet jeuhet jaroe-jaroe peunjajah di ateueh bumoe geutanyoe. Nanggroe teuh ka dicuca lé rejim kafé peunjajah. Meubagoe beuncana alam ka deuh takalon seulama nanggroe geutanyoe jimat bak jaroe awaknyan. Ekosistem nanggroe teuh ka jipeuhanco bak jikot hase bumoe, jiba u luwa. Uteuen jikoh, gunong jikrok, laôt jiseubée, lheueh abéh jikuran jipeutinggai seupeuh dan beuncana keu geutanyoe. Keumudian jipeudeuk dan jihina teuh meu-uroe-uroe lam ié raya tan jipaduli. Di likot nibak nyan jitiek keu geutanyoe saboh kotak Indomie lé kafé peunjajah, seolah-olah peunjajah nyan mulia that deuh dikeue mata. Wahé bansa lôn nyang that ulôn gaséh, bak uroe 4 Desember nyoe, ulôn tuan meulakée bak droe-droeneuh bandum supaya beurayeuk that saba ateueh musibah nyoe. Tapi saba nyoe kon arti jih geutanyoe tundok keu peunjajah dan kon cit tapeuseungab droe teuh. Saba kon arti jih cit geutanyoe akan jeuet keu lamiet peunjajah siumu masa. Saba arti jih tasurot silangkah untuk taatô strategi luwa dan dalam deungon leubeh kha dan meusaneut lom óh lheueh musibah raya nyoe reuda. Beuncana nyoe na kheueh ujoe keu geutanyoe bansa Aceh Sumatra. Kareuna insya Allah, keumeurdekaan nyang tameuhajat beujeuet keu hadiah neupeutreun oleh Po teu Allah ateueh keusabaran geutanyoe bandum. Seuruan keu rakan-rakan nyang na dalam wilayah nyang seulamat, supaya geutanyoe bék taiem droe, neutreun u lokasi-lokasi pat-pat mantong beujeuet neujeungeuk aneuëk bansa nyang teungoh dalam musibah. Neubri beunantu gét medis, peunajoh, teunaga atawa peue mantong ubé nyang na mudah. Neumeusaboh até, neumeuseutia sang sineusab meudoá. Keu jajaran anggota tim komando nyang lhat beundera bak 4 Desember nyoe nyang na dalam wilayah droe maséng-maséng, kru seumangat. Sigoe teuk ulôn peusampoe keu droeneuh nyan bandum, bah that pih sidumnan tantangan nyang neuhadapi lé ureuëng droeneuh, misi peuék beundera buleuen bintang bak 4 Desember nyoe teutab neupeujak deungon sempurna. Dan misi nyoe geutanyoe ka meuhase tapeuék beundera bak thon nyoe. Meunan cit deuh takalon pakiban lam suasana susah payah bak geumeungungsi, ladôm ka meuhase geuglong beundera peujuangan suci nyoe ateueh jalo, bak moto, bak tutue-tutue patah dan meubagoe lungkiek kota, gampông dan jurông, seolah-olah nanggroe Aceh nyoe ka meudeulat dan meurdehka. Seumangat ureuëng droeneuh nyan bandum akan jeuet keu seujarah bak mata aneuëk cucoe geutanyoe jinoe dan ukeue. Meunan cit jeuet keu gunci bahwa puwoe keulayi roh peujuangan aneuëk bansa nyang laén, peulom lam suasana beuncana lagée nyoe. Keu rakan-rakan nyang mantong meuhajat untuk glong beundera lheueh 4 Desember nyoe, sibagoe tanda peujuangan nyoe hantom reulée, bah that pih lam beuncana. Kamoe sarankan bintang buleuen neupeuék sikhan taméh. Nyoe na kheueh sibagoe simbol uroe musibah genosida ateueh neugara geutanyoe Aceh Sumatra oleh rejim peunjajah Indonesia. Bék tuwoe cit sabe beuneujaga keuseulamatan droeneuh dan keuluwarga sibagoe meuneumat nyang keuphon. Akhé kalam, horeumat ulôn tuan keu tim lhat beundera bak 4 Desember nyoe nyang na di lapangan. Kon saja ureuëng droeneueh ka mampu bak neuhadapi meubagoe rintangan lam beuncana ié raya, tapi ka sukses bak neuglöng beundera peujuangan suci nyoe rata jeuet sagoe. Keu sibahagian rakyat Aceh nyang mantong apoh apah bak neuhadapi musibah nyoe, bék putôh asa. Beuneuyakin peujuangan geutanyoe akan meuhase. Deungon rahmat Po teu Allah, bumoe Aceh nyoe akan tapapah keudroe teuh. Tameusahabat deungon alam, laôt dan glé, supaya beuncana nyang tarasa jinoe han akan meu-ulang lé. Insya Allah, geutanyoe akan tameuudeb keulayi lam saboh neugara nyang meurdehka dan meudaulat lagée indatu teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka, merdeka, merdeka. 4 Desember 2025.